nang masa lalu, unang bedi ukit-ukit, asa unang tubuh perbedaan tujuh ni hari. Mau marding umur hid dan dia benalan marhalat alana di foto dong masa lalu ki mau marpada dohotang dan dia benar marmeyam-meyam ikan na serius nama naragabe paru main ni dai nangi alani mana pikiri alani mana trimangi unang gabe mari suang nauta dalani. Dokon ma tu sude mantami asa unang lalap diguga-gugai beho moro nang masa lalu, unang bedi ukit-ukit, asa unang tubuh perbedaan tujuh ni hari. Mau marding umur hid dan dia benalan marhalat alana di foto dong masa lalu ki mau marpada dohotang dan dia benar marmeyam-meyam ikan na serius nama naragabe paru main ni dai nangi alani mana pikiri alani mana trimangi unang gabe mari suang nauta dalani. Alani mana pikiri alani mana trimangi unang gabe mari suang nauta dalani. Unang gabe mari suang naung ta